Halo, nama saya Bintang Risaldi Akbar. Saya dari International Professional Institute. Dulu saya bersekolah di SMA PGRI 1 Kota Sukabumi dan melanjutkan di IPI pada tahun 2017, dan alhamdulillah saya bisa pergi ke luar negeri untuk melakukan pembelajaran seperti ke Thailand. Dan hari ini saya sedang melakukan proses pemberangkatan kerja karena saya akan bergabung pada Kapal Pesiar Costa, dan juga saya akan berangkat pada bulan depan tepatnya 23 Juli 2018. Kesannya selama di IPI saya mendapatkan banyak ilmu dan juga pengalaman, dan pesan untuk yang lainnya